Nii siis, hümnid kuuldud kõik kohtumiseks valmis, meeskondade kätlemine ka nagu. Aga vaatame, alustati just nimelt seda pidi ka esimest mängu ja siis tõesti nagu öeldud kolmandal ja kaheksandal minutil. Sellel turniirilt on mängu kogemus juba olemas, väga selline suvine atmosfäär on selle turniiril, kui siit Eesti esimene hea võimalus ja tuleb 1-0. Ja ilusti mängitud ning Sten Jakob Viidas lööb täpse löögiga posti kõrvale Eesti 13. minutil 1-0 juhtima. Oli natukene õhus ka ja tuleb mängu number 15, David Matras. Kui meie värava autor Viidas annab karistus löök, hirmus kõrge kaarega, aga selle tuulega mine tea ja siit lüüakse nüüd veel hästi edasi ja sealt on 2-0. Hästi lahendab Eesti ära praegu selle olukorra ja Daniel Usta lööb meid esimese poole ajal lõpus 2-0 juhtima. Väga oluline värav Eesti koondisele ja Ustal endale ka kindlasti rõõmu palju, aga Usta lahendas hästi. Peab kindlasti andma siin kõvasti. Aga Eestil on nüüd selle esimese poole viimane võimalus, mängitakse lahti lühidalt ja hästi mängitakse lahti praegu ja Vetkal saab sealt lüüa ka veel. Vetkal lööb ja lööb ära 3-0. Martin Vetkal kaugelt ja läheb veel fääride jaoks veel hullemaks see asi, aga meie jaoks ainult paremaks. Ja no kui niimoodi antakse tulla, et tule ja pane, siis loomulikult Eesti mees läheb ja paneb, ei ole küsimust ka. 3-0 olnud, kui nüüd on siin Eestil võimalus, Shane mängib ette ja Viidas läheb, pika sammuga läheb ja läheb kasti välja, kaitsja saab palli. Ei saa kätte enne teda, Šomkov näitab penaltit, 11 meetri karistus löök Eestile. Tundus, et kas ulatab või mitte, aga ei ulatanud. Ei saa veel. Nüüd võib. Ja võtab ära selle väravavaht, aga Usta lööb teise palli. Rahulikult ära, oma teise ja väike pettumus, aga siis jälle rõõm otsa kohe nüüd Ustale on nägu väga naerul ei ole, sest et penaltiga rahul ei ole, aga 4-0 Eesti koondis juhtima. Natukene ikkagi selles olukorras vist sai pihta Viidas ka ja peab ära tulema. Pavalev õpib kaitseid tundma selle ajaga ja siis hakkab lööma järsku. Vaatame, kaua tal nüüd aega läheb. Oi, kui enesekindlalt mängib Šapovalov ja tuleb kohe. Tuleb kohe tänu Šapovalovi tulekule lööb ära number 16, Andrei Smirnov, Eesti viienda. Ja töö Andrei Smirnovilt ka. Legioni poiss saab siit värava. Ja Šomkov arvab, et aitab küll. 80 minutit saab nüüd meie kellapel isegi nüüd täis. Mõni sekund veel varem vilistab Šomkov selle kohtumise lõppenuks Eesti koondisele. 5-0.